Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Marku a laika daw kaba 10, kaji 46 kaw na 52 hta na rai nga ai. Nazare wa Yesu nga nga ai hpe shi na wu yang, Dawi a kasha Yesu e, ngai hpe matsan dum la e law, ngu nna hpyi jahtau wu ai. Yesu gaw, Hkawm wa su, na a kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai, ngu nna shi hpe tsun wu ai. Dai wa gaw shaloi jang myi mu lu nna, hkrun lam e shi kaw hkan nang nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Madu Karai Kasang gaw kamhpa kamsham ai myit masin hte kyu hpyi ai ni yawng hpe teng sha shaman chyeju jaw ya nga ai lam tsun da nga ai. Dai majaw, anhte marai hkum shagu mung, jat ai kamsham myit hte myit masin hkumhkrang yawng hta ra nga ai shaman chyeju ni hpe hpyi la nga ga law.